Složili smo napokon komp za bok. Sandalice moje, danas sam kupio svojem najvećem fanu i najvjernijem fanu kompjuter i cijeli setup od 1000 eura, znači 7500 kuna, tako da moj prijatelj Tin će vam objasniti koju konfiguraciju sam ja to kupio. Znači, Gala mu je kupio i5-icu 9. generacije sa 16 GB DDR4 RAM na 3200, 1660 grafiku, 6 GB, ASUS ploča, znači malo slabija serija od Z, 240 GB SSD, 2 TB disk, napajanje 600 W, XGT kućište i AUX ekran 144 Hz. Tako je, AUX ekran sandalice moje od 144 Hz i ima FreeSync, jel tako? Tako je. Znači sandalice moje kupio sam u cijeli setup, reću vam malo ukratko o tom svojoj sandalici, zove se Arman. On je iz Lučkog, ja mislim, da, iz Lučkog je. Bro, debeli, ne znaš niti ti fan živi. Uglavnom, on me prati od nekih 800-900 subova, gleda mi svaki video, svaki livestream, bio je sa mnom na Infogameru, omogućio sam mu da bude s nama u influencer tamo zoni, ako se to može nazvati. Za mene influencer je, to značenje ne postoji. Ja sam entertainer, gamer i fat people. Bro, debeli, vrijeđi se. Znači, tako da stvarno me prati evo već skoro godinu i 9 mjeseci kako sam na YouTube-u. Tako da evo veliko mu hvala od srca i veliko hvala njihovim roditeljima što su omogućili da snimimo video. E sada, što se tiče ove ideje videa, naše sandalice moje, tu ćemo sada, ja i Tin ćemo zajedno složiti ovu konfiguraciju, to jest Tin će slagati dok ću ja jesti, alo! Tako da, mali ne znam da će se to danas desiti, Arman. Naše sandalice moje, on misli da preko vikenda ide gledati sa mamom kompjutere u shopping centar. Danas ćemo mu doći doma, moj kamerman će snimati kao Q&A sa Galom Sandalom, kao fake video ćemo raditi i onda ćemo ga logično iznenaditi. Znači, snimat ćemo kao Q&A koliko dugo me pratiš, znači nećemo mu uopće konfiguraciju pokazati i nakon svega, samo od jedan put ja ću tići kao na WC, to je neka moja ideja, bravo debeli MrBeast u budžetu, alo, šalim se, i to je to praktički, donijet ću mu komp, vidjet ćemo mu njegovu reakciju, tako da sad možemo na slaganje kompjutera. Lma! Sandalice moje, kao što možete vidjeti u priloženom skoro pa smo gotovi. Bravo, na 30% smo tekli malo. Hvala puno mom prijatelju Tinu Božičeviću, a.k.a. Kibi. Obavezno imat ćete sve dolje Instagrame od kamermana, od PC Experta, tako ako nekom treba vama slagati konfu, slobodno ga smarajte na Instagramu. I to je to, mi se vidimo u sljedećoj sceni gdje ćemo vidjeti složenu konfu. Alo! Evo sandalice moje, znači nakon uspješnih sat vremena, koliko možda malo manje, pošto smo jeli, bravo debeli, naručio pizzu za cijeli gang, alo! Složili smo napokon komp za Armana. Kao što možete vidjeti, Tin, majstor svojih zanata, znači Monkey Tin Bazicević na Instagramu, obavezno ga followajte. Hvala mu puno što je složio ovaj komp. Sada idemo instalirati Windows gore na njemu, updateati sve drivere, te testirati neke sitne stvari i postavit ću mu desktop pozadinu tako da ga iznenadimo. To ćete moći vidjeti u priloženo. Nakon toga idemo kod malog Armana ga iznenaditi, to je snimiti fake Q&A s njim i onda mu dati ovo da vidimo kako će on reagirati. A do tada mi se vidimo kasnije, ili? Kasnije. Flinta, bok. Znači sandalice moje, instalirali smo Armanu sve drivere, formatirali diskove, instalirao sam mu browser, znači sve smo namjestili. Evo Flinta, možeš mu pokazati kako smo mu desktop sliku postavili. Znači hvala ti Armene što me ovoliko dugo pratiš, podržavaš. Nadam se da se sviđa poklon malo. Sad Smarkonix, bravo debeli, free promo. Alo, Gala Sandala i UV Gear. Kasnije ćemo malo pričati o sponzorima UV Gear, tako da nećete imati skip ad. Tu možete vidjeti mašinu kako svijetli preljepo GPU. I to je to, praći sandalice moje, idemo u auto i možemo krenuti kod Armana. Alo! Koliko sam
zgodno. Ok, sandalce moje, znači sada idemo kod Armana unutra, idemo snimiti Q&A s njim, tako da možemo započeti, a što se tiče kompjutera, on niti ne zna da će ništa dobiti, tako da to je ono veliko iznenađenje njemu, tako da hajde, idemo poći, idemo snimiti Q&A. Kako si? Bok. Bok. Ovo ti moj snimatelj Q&A za moj video. Može. Može, hajde. Možemo tu sjesti? Možemo. Znači radim sa 3 sva fana, ti si među kojom? Drugi danas, da. Jedno smo već snimili. Čekaj, dođem tu zraku. Frajer živi na dvorcu, 6 katla malo. Znači radimo Q&A, zapravo koliko ti mene dugo pratiš, kako si sadan za mene i tako to. Može. Tako da, možemo započeti. Znači, sandalice moje, ovo je mali Lemao Arman, sandalica. Je sretan što ću više ovo Q&A video. Jesam. Ajmo, početak, znači ime, prezime, otkud dolaziš. Mislim, ne moraš prezime zbog GDPR-a. Ja sam Arman, dolazim iz Lučkog. To je to. I to je to. Bravo, reši. Da li koristiš opet kod narkonica? Da. Okej. Hoće nam demonstrirati možda. Sigurno. Može. Može. Mu vjerujemo. Jel vjerujemo? Aj, pokaži nam. Sad kad koristim... Kupi nešto gala čast. A istekao je, čekaj. Istekao je, aha. Šalim se, ajde. Ide. Evo ga, već je spreman je, tu spreman je, to je čovjek. Svaka 2 tjedna istekne vam kod, stvarno puno znači za kod Narkonix, tako da reci mi od koliko dugo me pratiš. Pa... Znam da od početka ti je Belmin rekao za mene. Od sezone 5. Koliko subscribera si imao? Tad sam imao sezona 4-5. Možda. Vidim da sam tad i na 15 000. Twitchu. Ne, manje. Ne, sezona 4-5 sam bio, ono kad sam ušao u Champion, u rekord je bio onako 3 do 4 kasova sam tad imao ono. Tako da OG sandalica, a? I šta mi išao Fortnite-u, kako je sad sezona, ti se sviđa? Sezona je kao sezona, ok, ali malo me dosadila igrica sad. Da je, a kako to da ne znam, ne igraš na PC-u, tak neki setup? Pa trebam dobiti PC. Za koliko? U subotu. A ideš gledat u shopping, a? Dobivam ga u subotu. O, to je to. No, pa. Neka mrcina ili? Ne znam. Ne znaš, a? Vidjet će malo. Super, reci mi kak ti se čini balkanska Fortnite scena, youtuberi i to, igrači. Jesi pratio neke pro igrače tipa Trulexa i Kvizija? Pa jesam kad je bilo onaj... Duo FNCS. Hashtag Ponos Balkana, najjači video. Tako da evo, mislim, šta ti miš o meni, kako sam ja čovjek, bravo debeli prijeti mu daš ga pojest, mora sve dobro reći, alo! Pa dobar si, imaš dobre vide. Jesam malo smiješan, nekad sam i cringe, ali nema veze, mora ti biti cringe, ako niste cringe nije to. I tako da, šta bih htio reći za kraj, evo Q&A. Pa ništa, evo, volim content i uz kod Markonix. Uz kod Markonix, da li bi mene nešto htio pitati? Pa ne. Ne, baš nijedno pitanje. Niti jedno pitanje? Pa nemam. Mislim, šta ti je bila inspiracija da počneš snimati? Meni je inspiracija bila, evo ovaj Mongol, snimi ga. On me natjerao, počni snimat na Twitchu, ja počeo i onda je rekao, ma znaš šta, počni ti na YouTubeu. I eto me, tu di sam sad, tako da, i tvoj rođak je isto zahvalan. Moderator, najglavniji snob, ono. Belmin Mujkerović, RIP GDPR. A ja si ti donio jednu Lemao majicu. A lijepo sam zapakirao, ali moraš biti tu, to je iznenađenje. Lemao majica, može, pošto svaki fan će dobiti. Naravno. Ništa, idemo mi po Lemao majicu u auto. Može. A ti budi tu s njim, može? Može. Najjači, ajde, idemo. Idi sjesta. Da dođem do zraka. Možeš? Jesmo spremni za akciju. Bok! Bok! Ipak, nije majica. Nije majica i slik vete, ne veli? Tako da, evo, kupili smo ti opremu. Šta pa, nije oplakat, brate. Inspirativno mi. Ja sam još. Mali misli da je majica. Uglavnom, kupili smo ti gamerski 144 Hz monitor auto. Da budeš pro gamer. Imaš kompjuter. 9. generaciju Intel procesora. 1660 Ti ili 6 GB grafička. 16 GB RAM imaš SSD.
2 terabajta hard drive-a. Nemam. Tako da imaš super kućište od NZXT-a. A tu smo ti isto, ja i sponzori, neko iznenađenje pripremili. Tako da eto, to je tvoj kompjuter. I sada ću ti ga izvaditi pa da vidiš na šta to liči. Jel bolje nego majica? Pa je, ali bilo bi dobra i majica, hvala. Pa rekao si da ideš u subotu gledat komp. Zašto bi gledao komp kad ga već imaš? Sad će ga pogledat kak spada, ne? Da. Kako je dobro. Evo, pogledaj se iznutra. Imaš SSD, imaš HDD. Imaš isto eventove, da se ne prigrijava. Imaš isto USB 3.0, imaš iza USB 3.0 autore. Imaš za slušalice i sve što hoćeš. To ti je komp. A mislim da sad trebamo monitor izvaditi. Jesi zakibi? Pa da vam pokažemo kako monitor izgleda. Ti si PlayStation igrač na 60 FPS-a, više nećeš biti nubek pubek, sad je pravi gamer. Da, pokon. I šta kažeš? Ostao si bez riječi. Možda sam bez svega. Pa nisi, imaš i dalje playku. Tako da, evo ga. Ne mogu vjerovati. A stvarno si mislio da ćeš majicu dobiti? Jesam stvarno. Tu smo te skemali. Ajde, može. Tako da sandalce moje, evo ga, Arman, dođi tu kod mene, najjači brat tvoj. Hvala ti puno što me pratiš, evo, ovo ti je poklon od mene, vidjet ćeš još smo spremili nešto, naravno i tvojih roditelja isto, hvala i njima puno što su ti ovo omogućili. I hvala Belminu na ideji. Hvala Belmin. Menadžer, tu smo. Tako da eto, kako se čini tebi ova iznenađenje, jesi u redu? Da, jesam Da, sad. jesi sigurno. Ovo u subotu 12 sati izlazi ovaj video, tako sam da znaš ono, budeš Sad sam prvi trebao ići po kompjuteru. Tad treba ići po kompjuteru. A sad ćeš gledati taj video na novom kompjuteru. Tako da evo se nacemo, idemo mi ovo pospavati i idemo vidjeti Armanovu reakciju kad će paliti kompjuter. Znači, da se moje reklama, bravo debili naći. Veliko hvala mojim sponzorima UV Gear što su omogućili ovaj video. Znači, sandalce moje, što se tiče, mali Arman je dobio UV Gear miš. Kako ovo odletno. Znači, ovo je UV Gear Last Black miš. Znači, sandalce moje, ovo je UV Gear Last crni miš. Ovo ti mi dajemo za zahvalu. Naravno, kupit ćeš i moju edition rozu. Bravo debeli žice. Crni miš, PixArtov 3389 senzor. Imati 63 grama. Ako makneš unutarnju waterproof zaštitu, možete imati do 55-56 grama i to ga čini skoro najlakšim mišem na svijetu. Senzor je super, imati Omron switcheve za miš, tako da lagan ti je, finit je i možeš gamati Fortnite uz njega. Što se tiče sljedeće, još smo ti uspjeli dati UV Gear Wraith slušalice. Dok moj moderator baci. Naše sandalice moje, to je sandalice moje lijepa Armane. Ovo su ti Wraith 7.1 slušalice, ima taj surround zvuk, mada ga i ne trebaš koristiti. RGB, lijepo ti svijetle, ono, znači po mraku ćeš ono svijetliti, tako da kvalitetan zvuk, mikrofon je isto kvalitetan, izvoliš, ovo je tvoje. Također, UV Gear je još riješio i UV Gear Inferno XXL podlogu. Opa! Znači UV Gear Inferno XXL podloga, moja će isto biti ovakva, samo će biti roza i s slikom. Dimenzije su ti kao što možeš pročitati 900x450x3 mm. Tamo onda ide preko ovog ružnog stola. Pa da, brate, preko cijelog stola, bravo izređa i Kane stol za 80 eura. Tako da izvoliš ovo. I na kraju svega sandalca moje UV Gear optomehanička plava tipkovnica, znači kako mi je samo sjela, nisu je ni bacili, sandalce moje. Znači što se tiče, uzeli smo ti full size zbog numpada ako će ti trebati za školu i ostalo. Tu si možeš pojačavati, stišavati zvuk. Ova tipkovnica ti je, pazi ovo, optomehanički plavi switchevi, šta ti to znači? Vidiš ovaj switch, on ti ima laser i kad ti stisneš, kad ti laser probije brzinom svjetlosti, taj switch se aktivira i to čini među najbržim switchima na svijetu, znači nećeš imati problema s input legovima i ostalo. Tako da šibni ovaj PlayStation kontroler kroz prozor i postani pravi gamer. Bro, ne boli bliže PlayStation igrača, malo. Evo izvoliš ovu tipkovnicu. Također sandalce moje UV Gear, ako ne znate imam suradnju s njima, hvala puno, oni su odlični sponzori i naravno UV Chair stolice. Ako vi želite sa 15% popusta na njihovoj stranici uvgear.hr, dodate u košaricu par proizvoda, upišite kod Marconix, obračunavam se 15% popusta i to je to, praktički prođete jeftinije. Što se tiče svega, gotovi smo, reklama, gotovi smo sa hashtag ad reklamom. Hvala puno Uviju još jedanput i hvala puno Armanu što me prati. A sada idemo sve spojiti i reakcija na Armanovo prvo paljenje kompjutera. Šta bi ti rekao za kraj? Hvala puno.
Kome? Gir. Kome, šali se. Najjači. Dali sam dali. Dali sam dali, i roditeljima, i roditeljima sam čuo. Da, i roditeljima. Just kod Markonik za Full Andri lobby, malo je Arman počokava, ali to svi razumijemo. Tako da idemo na paljenje kompjutera. Peace, čao. Ok, sadalce moje, znači sastavili smo cijeli setup, Arman je uzbuđen. Znači Armane, jesi spreman da upališ kompjuter? Da. Znači ovo ti je power button, tako da evo ga. Opa, snimi malo podlogu ti kornicu, tako, ba to. Jesi zadovoljan? Da. Jel se monitor treba na sklopu isto paliti? Hvala ti Armane što si me ovoliko dugo pratiš i podržavaš, nadam se da ti se sviđa poklon. Use kod Markonix, da sam dao ovo i Gir. Evo, ovo ti je pozadina, brate moj, za 8 ti ja napravio u 3 minute, unlucky dizajneri mi spavali, malo bravo vrijeđi pinga i vandala, šali se, shout out za njih. Evo, ovo ti ja i ovaj Gir poklanjamo. Znači imaš sve, još samo naravno trebaš provući onaj kabel od interneta da možeš imati internet u kompu, to znaš. Da. Ja sam u pravu Tin. Tako je. Tako je, znači Tin je confirm ovo. Ako želite pohvaliti Tina, obavezno napišite zgodan si Tin u komentare i možda nekom od vas dam srce. Armane, možete dići, hoćemo odjaviti video zajedno. Naši slatce moje, drago mi je da imam fana i vas kao community sandalice, koliko god da nas ima. Nisu mi stvarno bitni broj subova, niti broj lajkova, niti broj ništa. Bitno mi je stvarno hvala od srca koliko vi mene podržavate, toliko ću ja vama vraćati. Evo vidite malo Garvana, on ni mene podržavao i sad je dobio free PC. Bravo, sad svi kempirati kad će Gala izbaciti novi video, kupi mi Nintendo Switch. Alo, šalim se samo. Tako da sandalice moje, stvarno hvala vam od srca. I evo poruka za sve hejtere, nastavite hejtati, ja vas isto volim, kupit ću vam isto što vi svi želite. Bravo isprezivaj hejtere, hvala puno Karlu Adaniću, Flinti, mom prijatelju što je snimao ovaj cijeli video, hvala puno Belmenu Mujkanoviću što je bio podrška, veliko hvala Tinu Božićeviću što je pomogao složiti konfu, dijelove nabaviti, veliko hvala također Uvi Giru što su dali opremu, stvarno od srca, veliko hvala Armanovim roditeljima i veliko hvala samom Armanu što se iznenadio što nije napravio fake reakciju, bit će dobar video. Volim vas sve, nemojte zaboraviti u shop koristiti kod Markonix za Full Andri lobby i sami znate i to je to. Također 10.000 lajkova i radimo nastavak ali na ulici s nekim rednom fanom i to je to, a mi se vidimo u sljedećem videu. Lamao!